פיין, איז יעצט דארף מען אביסל צאמנעמען אלעס וואס מען האט געשמועסט ביז יעצט, און די ערשטע, די function פון די ערשטע שיעור איז געווען צו געבן context, די צווייטע צו פארציילן די מעשה פון די actual מלחמות, און יעצט אפשר וועלן מיר זעהן וואס האט עס מיט אונז. שכוח, appreciate it. שכוח. איז, לאמיר זעהן וואס ס'האט מיט אונז. בארדיטשובער רב, אנהייב די קדושות פון חנוכה, פרעגט, וואס עפעס חנוכה, meaning בעצם ס'איז א, כ'האב אפילו באקומען, איינער האט מיך געפרעגט, נאך די צווייטע שיעור, מ'האט גערעדט וועגן די מלחמות, יהודה המכבי, די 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 נצחונות, איך פארשטיי נישט, אויב די מעשה סך הכל פון חנוכה איז אז מ'האט געוואנען די מלחמה אפילו ס'איז נישט probable געווען און אפילו ס'איז געווען גרויסע ניסים, אבער ס'איז מסתם נישט די איינציגסטע ניסים וואס איז דא אין גאנץ תנך וואס איז געשען אין warfare, עס איז טאקע נישט, די מלחמה פון סנחריב, די מלחמה פון יא, 185 טויזנט מענטשן זענען געשטארבן איין נאכט, די מלאך השם, סיסרא, די די הפטורה פון שבת שירה, ס'איז דא גרויסע מלחמות וואס כלל ישראל האט געוואנען און מ'זעט נישט אז מ'זאל מאכן א נס לדורי דורות וועגן דעם. דאס איז בארדיטשובער רב פרעגט אנהייב קדושת לוי אין די קדושות און ס'איז אמת א ס'איז א שאלה וואס מ'דארף פרעגן אין פשט, ס'איז א וויכטיגע שאלה וואס מ'דארף זיך מתייחס זיין צו דעם. אבער איך וויל פרעגן א אנדערע קשיא. און דאס איז based אויף אלעס וואס אונז האבן געזען ביז יעצט, ווי ווי זענען חזל? meaning אזוי, אונז האבן געדארפט צוקומען צו צו דזשאסיפוס, צו מקבים א', מקבים ב', יוסיפון וואס האט גענומען פון זיי און צוגעלייגט זיינע אייגענע זאכן, אפשר פון אנדערע מקורות אדער זיינע אייגענע חידושים, אבער ווי נארמאל מען deal ט מיט א יום טוב אזוי ווי פורים, פיין איז פורים איז דא א מגילה, אבער חוץ פון די מגילה איז דא א מסכתא, און ס'איז דא אגדתות, און ס'איז דא מדרש אסתר רבה, און ס'איז דא טויזענטער מדרשים, ס'איז אזויפיל סחורה, און חנוכה עס איז גארנישט דא, עפעס א גמרא דו זוכסט איז הלכות נרות חנוכה איז דא אין מסכת שבת אפאר א בלאט א האלב, און און אפילו דארט איז נישטא קיין שום מדרשים נישטא קיין שום אגדה מען פארציילט נישט קיין מעשות, וואס איז פשט חזל ignore ן די מעשה פון חנוכה? ממש ignore ן, מען קען נישט אזוי זעהן אלץ א אגב, אלץ א, זיי ignore ן עס outright. און און מען דארף דאס מען דארף עס appreciate ן ווייל כ'מיין אז ס'איז דא גענוג excuses אבער excuses איז זייער א גרינגע זאך צו מאכן. מען דארף פארשטיין אז דא דא איז געווען א ס'איז נישט קיין קליינע מעשה וואס דו קענסט זאגן okay ער האט נישט געהאט קיין צייט צו רעדן וועגן דעם, ער האט געהאט אלע צייט אין די וועלט צו רעדן וועגן דעם, און און ס'איז אזוי פיל מעשות, ס'איז דא אזוי פיל אין די מלחמות, ס'איז דא אזוי פיל אנדערע מלחמות, ס'איז דא אזויפיל characters, מתתיהו מיט יהודה המכבי מיט אלעזר המכבי, אונז האבן נישט גערעדט וועגן רוב פון זיי, אונז האבן נישט גערעדט וועגן רוב פון די מלחמות, אונז האבן נישט גערעדט וועגן רוב פון די מענטשן וואס איז דא צו רעדן וועגן. באמת, נישט די רשעים, נישט די צדיקים, נישט די מלחמות, גארנישט. אונז האבן אויסגעלאזט די ריזיגע figures, אזוי ווי אנטיוכוס' זון, און און זיינע generals, און און בקחידס, און אלקימוס, און און ניקנור אפילו וואס מ'האט דערמאנט דרך אגב צום סוף אריינגעווארפן א ווארט וועגן ניקנור. ניקנור איז א פיגור וואס האט געהאט א complicated relation מיט יהודה המכבי, מורא'דיג אינטערעסאנט. א אמת איז איינער וואס איז אנגעקומען בעצם על דעת צו הרג'נען יהודה המכבי, איז אנגעקומען געשלאגן געווארן זיין friend און נאכדעם געווארן זיין שונא, נאכדעם איז אריינגעגאנגען אין די בית המקדש, געסטראשעט עס צו destroy ען, נאכדעם די רעסט ממש די ענדע מן הזמן בדרך. colorful מענטשן, colorful figures, זיי קומען פון א יום טוב, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט יום ניקנור, אבער ווי גארנישט, חזל האבן נישט געקענט גארנישט, איז אזוי irrelevant? טראכט אריין די מלחמות, די אמת'ע גרויסע מלחמות. יעצט. ס'איז אזוי, מצד אחד איז דא א מעשה וואס מ'קען זאגן פון biblical proportions, מצד די ניסים שבו, מצד די מעשה, בפרט ווי אונז האבן געשמועסט פון די historical context וואס איז דא געשען אין בית שני, ס'איז דא געווען א גאולה, ס'איז דא געווען חזרה מלכות ישראל ממצרים שנה, די מקבים האבן צוריק באקומען די בית המקדש, מטהר געווען, ס'איז אזויפיל צו רעדן פון, און גארנישט, מ'האט עס ignore ט. so ווען דו ignore סט עס איז איין זאך, אבער נאכדעם קומען זיי מיט א מעשה, און אונז האבן נישט גערעדט פון די מעשה ביז יעצט, און דאס איז די מעשה פון די פך שמן. יעצט, די מעשה מיט די פך שמן, וואס מען דארף פארשטיין איז אזוי, די מעשה, די איינציגסטע מקור פאר די מעשה איז די גמרא אין שבת. meaning, יעצט again, צו ס'האט 10 מקורות, איין מקור איז נישט וויכטיג ווייל ס'איז חזל און די מעשה איז אמת. אבער די point איז אז ס'איז א מעשה וואס קיינער ווייסט נישט. קיינער קען נישט די מעשה, ס'קען די חזל קומען פון די back טיר, די גמרא פרעגט מאי חנוכה? זאגט די גמרא די איינציגסטע חנוכה איז, מ'האט געטראפן א קריגעלע oil. יעצט, קיינער קיינער ווייסט נישט פון די מעשה. און ווען דו פרעגסט זיך מאי חנוכה, דו קומסט מיט א מעשה מ'האט געטראפן א אויל וואס האט נאר געקענט last ן איין טאג און גע last ט אכט טעג, עפעס עפעס ווילסטו דא. meaning איך וועל מסביר זיין אזוי. דזשאסיפוס שרייבט אז, כ'פארלערנען זיין לשון עס כאפן ווי ווי דאס. ער זאגט אז ער רעדט וועגן די נאכדעם אז מ'האט מטהר געווען די בית המקדש, זאגט ער, ס'איז דא מציין געווען, זאגט ער אזוי, אז מ'האט celebrated די פעסטיוועל די restoration of the sacrifice די temple פאר eight days, און ס'איז געווען א מורא'דיגע יום טוב, פיין, א גאנצע דרשה, און ער רעדט אויס אז מ'איז געווען זייער happy ווייל מ'האט געקענט צוריק האבן די הלכות און צוריק האבן טומאה און טהרה, און מ'האט געהאט freedom of worship און אלע גוטע זאכן וואס ער שרייבט דא וועגן, און נאכדעם זאגט ער אזוי, and from that time to this, יא עד היום הזה, we celebrate the festival and it's called lights. Okay. I suppose the reason, because this liberty beyond our hopes appeared to us, and from there the name was given to the festival. כאפסט די געטא? זאגט אזוי. ס'הייסט lights. חג האורים, אז מ'צינדט לעכט. פארוואס? הייבט ער אן מיט א שטיקל תורה. איך מיין אז וועגן די נס, עפעס אזא מין גרויס אז עס האט געשיינט, רופט מען עס. ער האט נישט קיין אהנונג. דו כאפסט? איז אז איינער וואס האט א tremendous amount פון material, ער איז זייער נאנט צו די מעשה, ער האט נישט קיין אהנונג פארוואס ס'הייסט אור. ער ווייסט נישט פארוואס ס'הייסט חג האורים. און אין ספר המכבים איז ווידער די זעלבע זאך, ער זאגט, so די ספר המכבים ב' איז א בריוו וואס די אידן אין ארץ ישראל שיקן צו די אידן אין מצרים, און זיי זאגן דארט אז מען גייט מאכן חמשה ועשרים אויף חג טהרת המקדש, אזוי הייסט עס, ראינו להודיעכם למען תעשו גם אתם, חג הסוכות והאש. ער זאל צו מאכן סוכות, באלד וועט ער אפשר זאגן פארוואס ס'הייסט סוכות, און ס'הייסט האש. פארוואס? קיינער ווייסט נישט פארוואס ס'הייסט חג האש. יעצט, דאס וואס איך מיין צו זאגן, דא דא א phenomenon אז מען צינדט לעכט חנוכה און יעדער ווייסט אז ס'הייסט חג האש און עס קומט ווערט lights, זיי ווייסן נישט פארוואס. יעצט, אין על הניסים דערמאנט מען נישט קיין ווארט וועגן דעם. וואס וואס זאגט מען אין על הניסים? על הניסים, ועל הפורקן, ועל הגבורות, התשועות, ועל הנפלאות, ועל המלחמות. so מען דערמאנט מלחמות, מען דערמאנט גבורות, בימי מצוה להשכיחם תורתך, דן תורת דינם, נאנט תורת דינם, גיבורים יד חלשים, ואחר כך בואו מנחם דביר ביתך, ופינו את היכלך ותהיה את מקדשך, וקווי, והדליקו נרות בחצרות קדשך, בחצרות קדשך, מען רעדט נישט פון די מנורה, יא מען רעדט פון די חצר. וקדשנו במצותיך להגדיל שמך הגדול. הלא דבר הוא. אין די פאר מדרשים וואס אונז האבן יא וועגן חנוכה, קיינער דערמאנט נישט דער נס. so דא דא א נס וואס קיינער רעדט נישט פון, ס'איז נישט וויכטיג פאר קיינעם צו רעדן דערפון. און ווען די גמרא זאגט מאי חנוכה, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס זיי קענען פון מאי חנוכה איז דאס. יעצט to be honest, מאי חנוכה מיינט נישט די גמרא צו פרעגן וואס איז די מהות פון חנוכה. מאי חנוכה מיינט, אזוי ווי די מהרש"א איז מסביר אויפן פלאץ, אזוי ווי די מהר"ל איז מסביר, און אזוי ווי קומט אויס פון רש"י, די גמרא דארט רעדט פון הלכות נרות שבת, און די גמרא זאגט אז נרות שבת איז אנדערש ווי נרות חנוכה, מאי חנוכה, meaning, וואס איז חנוכה פארוואס מען צינדט נרות? פארוואס, עכט די שאלה אין די גמרא דארף מען אפלערנען, פארוואס צינדט מען נרות אויף חנוכה? דאס איז וואס די גמרא מיינט צו פרעגן. די גמרא מיינט נישט פרעגן מאי חנוכה. מאי חנוכה מיינט, וואס, פארוואס צינדט מען נרות? על כל פנים, אבער at least די גמרא גיבט דיך די impression אז מאי חנוכה, וואס איז חנוכה, און ער זאגט דאך די חנוכה איז וועגן מ'האט געטראפן א קריגל, און by the way, זיי האבן געזאגט קיינער קען נישט די מעשה. יעצט איז דא איין אנדערע source, איך וויל פשוט די עולם זאל וויסן, ווייל איינער גייט שרייבן אז דאס, ס'איז דא א מגילת תענית. ס'איז דא מגילת תענית. יעצט מגילת תענית איז א שווערע source צו deal ן מיט. ווייל איז אזוי, ערשטנס וואס איז מגילת תענית? מגילת תענית איז א list פון תקופת חז"ל פון כ'מיין 33 dates וואס מען טאר נישט, מען טאר נישט אדער פאסטן אדער מספיד זיין. דאס זענען די צוויי זאכן. אגב, פון מגילת תענית איז א ראיה אז חנוכה איז א סעודת מצוה. יא, די ראשונים ברענגען א ראיה פון מגילת תענית. עכט מגילת תענית איז נישט קיין ראיה. אבער פון די וועג ווי די גמרא ברענגט מגילת תענית איז א ראיה, ווייל די גמרא ברענגט אז מגילת תענית שטייט אז אויף כ"ה כסלו איז דא אכט טעג חנוכה, און מען טאר נישט פאסטן, און מען טאר נישט מספיד זיין. by default אויב מען טאר נישט פאסטן מיינט עס אז מען מוז עסן, right? שטימט? אויב איך טאר נישט פאסטן מיינט איך מוז עסן. אויב איך מוז עסן מיינט עס אז ס'איז א מצוה. פיין, וועגן דעם טאקע איז די מנהג געווען אז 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 סעודת חנוכה איז א מצוה. אזוי ברענגען אלע אשכנזישע ראשונים, ס'איז א מצוה. אונז זעמיר מחמיר און מ'לייגט צו שירות שבחות איז אלץ א פיינע זאך, אבער בעצם לכאורה די אשכנזים האבן געהאלטן אז ס'איז א מצוה. אין any case. איז נחזור לענינינו, וואס האבן אונז גערעדט וועגן ברוך אתה אדוני? אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איז אונז האבן גערעדט דא וועגן אה, מגילת תענית. סאו מגילת תענית איז אזוי, סתם פשוט אז מ'רעדט שוין. מגילת תענית איז א ספר מיט א bunch פון dates ווען מ'טאר נישט פאסטן, מ'טאר נישט מספיד זיין. איז זייער קורץ, ס'איז פיצי, ס'פיט ארויף אויף א האלבע paper. נאכדעם איז דא אין די מגילת תענית א פירוש. יעצט די פירוש איז זייער א אלטע פירוש, אויך לכאורה פון תקופת חזל. און די פירוש איז זאגט אויף יעדע יום טוב וואס די יום טוב איז. so דארט אין יענע פירוש אויף חנוכה זאגט ער basically די גמרא פון שבת. יעצט אויב דורך נאכן assess ן און evaluate ן אלע כתבי יד אויף די פירוש, איז די פירוש איז אדורך געגאנגען זייער זייער אסאך גלגולים. עס איז דא בעצם אפאר כתבי יד פון די פירוש, אלטע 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 כתבי יד, און די version וואס אונז האמיר היינט איז אנגעגרייזט, ס'איז נישט גרייזיג אזוי ווייט ווי ס'איז א corrupted פירוש, meaning מען האט גענומען א bunch of כתבי יד און א bunch פון אנדערע מקורות, מען האט אלץ אריינגעלייגט וואס מען קען אריינלייגן. איז basically ס'איז א ליקוט, א שפעט, די נוסח וואס מען האט היינט, און אויב דו גייסט אויפ pick ן די מגילת תענית, די נוסח היינט איז א כלאיים פון אפאר כתבי יד, אבער ווען מען גייט צוריק צו די ערשטע עלטסטע כתבי יד, איז ס'שטייט דארט אז מען איז געקומען אין בית המקדש, מען האט מטהר געווען די בית המקדש, מען האט נישט געטראפן, מען האט געטראפן, ס'איז נישט געווען קיין שמן, מען האט געטראפן שמן, און מען האט געצינדט, מען האט געצינדן פון די שמן 8 טעג. ס'שטייט נישט אז ס'נישט געווען גענוג שמן דארט זאל ברענען, meaning די גאנצע נס שטייט נישט אין אנדערע ווערטער, ס'שטייט מ'האט געטראפן שמן, און דער שמן האט געברענט 8 טעג. און נישט אז ס'איז געברענט, מ'האט געצינדן פון דעם 8 טעג, ביז מ'האט געענדיגט די חנוכת הבית. so בעצם עיקר חסר מן הספר. אז יא, יעצט על כל פנים. דאס איז אויב מ'וויל גוט אדורכטון די סוגיא פון מגילת תענית קען מען עס אדורכטון. ס'איז דא דארט אסאך אינטערעסאנטע וויכטיגע זאכן גראדע וועגן וועגן חנוכה, אבער דאס איז נישט אונזער point יעצט. so לאמיר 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 לסיכום. לסיכום, ס' sound דא אז ס'איז דא דא עפעס איז דא געשען. ווייל ס'איז דא א ריזיגע נס חנוכה. פון רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, ריזיגע armies, אין אין געוויסע מלחמות שפעטער, די מלחמה פון ניקנור מיין איך איז געווען, זענען זיי געקומען, זענען ניקנור? איז באקידאס מיין איך, איז זענען די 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 יוונים זענען געקומען, ווער געווען די general? ניקנור? איך געדענק נישט. איז די איז די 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 יוונים זענען געקומען מיט אפשר 220,000 soldiers. די רעדסט פון 220,000 soldiers מיט 32 elephants, און די רעדסט פון א ריזיגע ריזיגע army, אידן האבן גארנישט געהאט. זיי האבן געהאט וויפיל? 10,000 מענטשן. מען רעדט פון א מלחמה וואס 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 מען קען נישט ignore ן. ווי איז בעצם וואס איך פרעג איז א דאפלטע שאלה. חזל נעמען דא א מלחמה וואס מען וואלט געדארפט רעדן, מען וואלט געדארפט דרש'ענען, מען וואלט געדארפט אריינקנאקן אין קאפ, אזוי ווי אונז האבן א מעין מעין אין אין די פיוטים און אין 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 על הניסים און פארשידענע אנדערע פלעצער וואס זענען טאקע אלט פון תקופת חזל, אבער nothing וואס דו וואלסט expected, און מצד שני נעמען זיי א מעשה וואס קיינער קען נישט, קיינער ווייסט נישט אפילו דערפון, און זיי זאגן אונז אז ווען חנוכה צינדט מען וועגן עפעס א נס פון א פך שמן. וואס again, אונז האבן שוין געשמועסט אז די נס פון פך שמן בעצם אין די proportion, אין די context פון די general נס חנוכה איז די פך שמן גארנישט. כ'מיין ס'איז כמעט irrelevant אפילו. נישט נאר איך זאג עס, די מקורות זאגן עס. די fact אז קיינער קען נישט די מעשה, רבי אליעזר הקליר, וואס רבי אליעזר הקליר קען יעדע מדרש that he could put his hands on, ער קען נישט די מעשה פון די פך שמן. ער דערמאנט עס נישט, וואס איז פשט אין דעם? רבי אליעזר הקליר האט יוצר שבת חנוכה, און ער דערמאנט, וואס איז פשט? so דאס איז א אינטערעסאנטע מעשה, so so meaning אזוי, איין זאך וואס מ'קען ארויסנעמען איז, אז די די לכאורה די וואס דזשאסיפוס זאגט עס בפירוש, אבער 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 די אנדערע מקורות לאו דווקא זיי האבן געוואוסט פון די נס. לכאורה האבן זיי נישט געוואוסט דערפון. ווען מ'רעדט דערפון, ס'איז א גרויסע נס, פארט א נס, וואלטן זיי געזאגט עפעס וועגן דעם. so די די חזל האבן געהאט א מסורה, זיי האבן געהאט, זיי האבן געוואוסט פון די נס, און אבער די שאלה איז פארוואס חזל לייגן די דגוש אויף דעם און נישט אויף יענץ. דאס איז בעצם די שאלה וואס מ'דארף deal ן מיט. איז אזוי. so. ניין ניין ניין, די גמרא איז אזוי. איז יעצט, איך וויל מאכן א קליינע סיכום ערשט פון די ערשטע צוויי שיעורים וואס מ'האט געגעבן. פאר 5 מינוט מאך א סיכום. די ערשטע, די point פון די ערשטע שיעור איז געווען צו געבן א context אין די נס חנוכה. נישט נאר context, ווייל context אסאך מאל זאגט דיך די מהות וואס איז דא געשען. און דאס איז אז אידן זענען ארויפגעקומען בית שני, בית שני איז געווען א disappointment. ס'איז דורכגעפאלן, די אידן זענען נישט געווען אין די mood, די די עולם די עולם האט נישט קיין טייל גענומען, און סוף כל סוף די בית המקדש איז געווען ignored. ס'איז געווען ignored און די אידן וואס זענען געווארן Hellenized אין יענע צייט האבן basically איבערגענומען קאנטראל, און די בית המקדש איז געווען באנקראט. און די נס חנוכה איז געווען אז ultimately כלל ישראל דורך די מלחמות פון די חשמונאים איז כלל ישראל צוריק גענומען קאנטראל, די בית המקדש איז געווארן צוריק א בית המקדש, און. ס'כאילו ס'איז געווען מ'קען זאגן א מין נקודה פון השראת השכינה, ס'איז נישט געווען השראת שכינה אזוי ווי אין בית ראשון, אבער ס'איז געווארן active נאכאמאל, ס'איז די אידן האבן געהאט, זיי האבן געקענט טון אליין וואס זיי האבן דארט געוואלט, און זיי האבן באקומען political independence, religious independence, רוף עס וואס דו ווילסט, למעשה ס'איז צוריק געקומען די כבוד, די אייבערשטער'ס כבוד איז צוריק געקומען אין די בית המקדש דורך די מעשה פון חנוכה, וועגן דעם אויב ס'איז דא א גאולה פון מצרים וואס דאס איז פסח, ס'איז דא א גאולה פון די חורבן פון, לאמיר עס רופן גאולת בבל, גאולת בבל איז חנוכה, דאס איז די נקודה פון חנוכה, די גלות וואס די גלות וואס האט זיך אנגעהויבן אפאר יאר פאר חורבן בית ראשון האט זיך געענדיגט דורך די חשמונאים, דאס איז געווען די ערשטע שיעור, אריינצולייגן חנוכה אין יענע קאנטעקסט, און דאס איז עפעס וואס מען דארף זאגן הלל פאר, דאס איז עפעס וואס מען דארף דאנקן פאר, און ס'איז געשען דורך ריזיגע ניסים, ס'איז געשען דורך דורך די די רבים ביד מעטים, און די גרויסע מלחמות וואס איז געווען, דאס איז די דאס איז געווען די די קאנטעקסט פון די ערשטע שיעור, און איך זאל מוסיף זיין ווייל כ'האב עס ממש אדורך געיאגט אין א האלבע סעקונדע אין די הפטורה וואס מ'גייט ליינען מארגן, אין די הפטורה פון שבת חנוכה, סתם ס'איז א שיינע נקודה וואס וואס איז א שטיקל חידוש, so וועגן דעם דארף מען עס אפשר געבן אביסל מער attention, אז די די נביאה פון זכריה, וואס די גאנצע נביאה דארט איז, אז בית שני איז בגדים צואים, און בית שני איז דא א שטן וואס איז עומד לימינו לשטנו, און די גאנצע בית שני זעט אויס ווי ס'גייט דורכפאלן, און ס'פאלט אדורך as we're speaking דארט אין זכריה, אבער די אייבערשטער זאגט don't worry, איין טאג גייט עס קומען, איין טאג גייט עס זיך אויפהייבן, לא בחיל ולא בכח כי אם ברוחי. אז די אייבערשטער'ס רוח, ענק וועלן נישט דארפן actively יעצט דארפסט נישט obsess ן וועגן דעם, אבער לא בחיל ולא בכח כי אם ברוחי, און די symbolism וואס ער געבט אים דארט איז א מנורה, אבער די חידוש דארט איז אז די מנורה זעט מען אז א מנורה וואס וואס ס'פליסט oil אליין, ס'איז דא א מנורה, וואס העכער די מנורה איז דא איז דא זיבן נרות, און יעדע איינס פון די נרות האט זיבן קליינע pipes וואס גייען אריין אין דעם, העכער די pipes איז דא א שיסל, און העכער די שיסל איז דא צוויי זיתים, יא דאס איז די imagery וואס ער זעט, וואס זכריה הנביא זעט, און by the way די אייבערשטער זאגט אים הלא ידעת מה אלה, דו ווייסט וואס דאס איז, וואס איז די מראה? די מראה איז אז די אבן, יא, די אבן וואס מ'האט, הערטס די ערשטע שיעור, דארט האב איך עס אויסגערעדט בעסער. אבער די point, איין נקודה וואס איך וויל דא ארויסברענגען איז, אז מ'זעט דא א מנורה וואס האט זיבן extra sources פאר oil. וואס מיינט עס? ס'מיינט אז די וועג וויאזוי די אייבערשטער זאגט איך גיי קומען דא משרה זיין מיין שכינה בית שני, די גאולה פון בית שני גייט קומען at a time וואס ס'גייט זיין א מנורה וואס גייט ברענען, און ס'גייט האבן נרות וואס ברענט פאר איין טאג, און נאכדעם גייט קומען דורך דעם זיבן אנדערע sources פאר די נרות, meaning ס'קומט זיבן metaphysical, זיבן רוחניות'דיגע sources פון oil גייען אריינפליסן אין די מנורה, און דעמאלטס וועסטו וויסן הנני מפתח פיתיך, דאס איז די אבן ביד זרובבל, דאס איז די אבן ביד יהושע, דאס איז ווען דיין נארישע אבן דארט וואס יום קטנות, בז ליום קטנות, דיין ווען דו האסט די קליינע התייסדות אין בית שני, ווען גייסטו וויסן אז איך גיי קומען דא רוען ווען ס'גייט זיין די מראה? און דאס איז beautiful, basically דאס איז די, פיין. דאס איז געווען די ערשטע שיעור. די צווייטע איז basically געווען די history פון די מלחמה צווישן די אידן און די אלע כהנים גדולים, די quarrels, אריינברענגען די יוונים, און די מלחמות וואס that followed. יעצט, יעצט וואס מען דארף פארשטיין איז אזוי. ס'איז דא עפעס וואס איך האב נישט געזאגט, און דאס איז אז די צווייטע דור פון די חשמונאים, so וואס איז געשען איז, יהודה המכבי איז געווארן, געווען א warrior, געווען א שטיקל קעניג קען מען כמעט זאגן, שפעטער איז ער געשטארבן במלחמה, זיין ברידער זענען אלע געשטארבן במלחמה, די באקאנטע מעשה פון אלעזר וואס מען האט נישט פארציילט, אלעזר איז געגאנגען אונטער א elephant, ער האט געמיינט אנטיוכוס on top פון די elephant, ער האט געשטאכן די elephant און ער איז געשטארבן, basically suicide, יא, ער האט געמיינט אז אנטיוכוס איז אויף דעם, ער איז געגאנגען אונטער די elephant מיט א מיט א שפיז און און יא. בקיצור, אבער די חשמונאים האבן באקומען political independence eventually, ס'איז גענומען א תקופה אבער eventually האבן זיי עס באקומען און זיי זענען געווארן קעניגן. און זיי זענען געווארן קעניגן זענען זיי געווארן אזוי corrupt ווי מ'קען זיך נישט פארשטעלן. זיי זענען נישט נאר געווארן corrupt, זיי זענען געווארן מתיוונים basically. so again, די בית המקדש טאקע איז נישט געווען קיין עבודה זרה, ס'איז נישט געווען, דאס איז נישט געווען, אבער ס'איז געווען אזוי שלעכט אז שפעטער, much later, נאך לאמיר זאגן פופציג זעכציג זיבעציג יאר נאך זיי האבן באקומען independence, איז געווען איינער וואס האט געהייסן ינאי המלך. ינאי המלך, פארציילט די גמרא קידושין, אז ינאי המלך איז געווען כהן גדול און איז געווען דער מלך, right? ער איז געווען ביידע, ווייל ער איז א כהן, ער איז דאך א חשמונאי. און ינאי המלך איז געווען א controversy וועגן זיין כהונה גדולה, א גאנצע מעשה. די point איז אבער אז די חכמים, די רבנים, זענען געווען קעגן אים, און ער האט אויסגע'שחט'ן יעדעם איינעם. ער האט געהארגעט אלע תנאים, אלע חכמי ישראל האט ער אויסגעהארגעט, ער האט איבערגעלאזט זיין שוואגער בטעות, ער האט נישט געוואוסט, זיין שוואגער איז אוועקגעלאפן קיין מצרים מיט שמעון בן שטח, און ער איז געבליבן לעבן, און דורך אים איז צוריק געקומען תורה. אבער basically, מלכות בית חשמונאי איז געווארן די antithesis כמעט פון דאס וואס זיי זענען לכתחילה איז אויפגעשטעלט געווארן. so דאס איז אביסל. ס'איז uncomfortable, right? Meaning, דא זענען געקומען די מענטשן, און זיי זענען די saviors, חזרה מלכות ישראל מאתים שנה, זיי האבן דא מי לה' אלי, און איין דור שפעטער basically וואס איז געשען איז, אז with אלטע, with with נו, with with אן, וויאזוי גייט די saying? Absolute power corrupts absolutely, יא? So, וואס איז געשען איז, אז זיי זענען געווארן corrupt, און זענען נישט נאר געווארן corrupt, זענען געווארן, יעצט נאך מער, זענען נישט נאר געווארן corrupt ברוחניות, נאר politically, מיין איך אזוי, אונז האבן געזען אז דא אין די אין די אין די אין די מלחמה וואס איז דא געשען, איז געווען דא צוויי מלחמות at the same time, ס'איז געווען דא א א א א, בעצם מ'קען עס אפילו רופן דריי, ס'איז דא א רוחניות'דיגע מלחמה, וואס דאס איז בעצם, און זיי האבן מדגיש געווען די motivation פון מתתיהו מיט זיינע קינדער, א רוחניות'דיגע מלחמה, און דאס האט געברענגט, דורך די רוחניות'דיגע מלחמה איז געקומען political independence און און national independence. יא, מ'קען עס, basically אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, ס'איז די reverse פון בית ראשון, בית ראשון איז ערשט מ'איז אראפגעפארן ברוחניות, און נאכדעם האט מען פארלוירן די די מ'איז געגאנגען אין גלות, דא געשען פארקערט, דורך דורך fight ן פאר אידישקייט איז צוריק געקומען די whatever political independence זיי האבן געהאט. די חשמונאים האבן ביידע צוגרונד געלייגט. ווייל מצד אחד ברוחניות איז געווען א disaster, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, ינאי און מיט פארשידענע אנדערע. הורדוס, געפערליכע מענטשן, יא הורדוס איז געווען א monster פון א מענטש, Herod the Great, נאכאמאל, ער איז טאקע great in many ways, אבער ער איז א great architect און ער האט געטון אסאך פאר די בית המקדש דאס, אבער ער איז געווען א monster פון א מענטש, ער איז געווען א מורא'דיגע געמיינע מענטש, און ער איז פון די בית חשמונאי, איז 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 ברוחניות איז געווען א disaster, אבער בגשמיות, שפעטער אין די מעשה ווען ס'איז געווען פאליטיק צווישן די חשמונאים, איז איינער וואס זיי האבן געוואלט קלאוד איז וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן אריין פאר backing האט ער אריינגעברענגט די Romans אז זאלן זיין זיינע allies. דער וואס האט אריינגעברענגט די Romans אין ארץ ישראל, דער וואס האט זיי געגעבן א foothold, איז געווען די חשמונאים. דער רמבן אין פרשת וישלח ווען ער רעדט דארט וועגן דער רמבן לערנט אפ ספר בראשית, אונז האבן דאס אסאך מאל געזען אז דער רמבן לערנט אפ ספר בראשית אז יעדע מעשה איז נוגע פאר כלל ישראל, און און ער שמועסט אויס אז די מלחמה אז אז וישלח יעקב דארט יעקב מיט עשיו, ס'לערנט אויס וויאזוי מ'דארף deal ן מיט עשיו, אדער לערנט עס אויס וויאזוי נישט צו deal ן מיט עשיו. און ס'קען זיין אז וועגן יעקב אבינו האט זיך אזוי געוואלט געפעלן פאר עשיו, מעשה אבות סימן לבנים אז ס'גייט טייער קאסטן זיינע קינדער. זאגט דער רמבן אזוי. אז ער האט מורא געהאט פון עשיו און האט אים הקדים לשכם ואמר לארצו וכבר תפסיח חום על זה. אמר הקדוש ברוך הוא לדרכו היה מהלך וישי משלח וישי משלח אצלו ואומר לקום עבדך יעקב און נישט נישט זאגט ער אזוי ועל דעתי גם זה ירמוז כי אנחנו התחלנו נפילתנו ביד אדום אונז זעמיר שולדיג אז אונז זעמיר געפאלן ביי די רוימים כי מלכי בית שני די חשמונאים באו בברית עם הרוימים די מקור דערפון? First Maccabees. עמהם שבאו ברומא, און זיי זענען געגאנגען נאכדעם קיין רוים. והיא היתה סיבת נפילתם בידם. וזה מוזכר בדברי רבותינו ומפורסם בספרים. זאגט דער רמבן אז די וועג ווי אזוי כלל ישראל ultimately די גלות בית שני איז געקומען, ווייל אונז האבן עס געברענגט אויף זיך אליינס. אונז זעמיר געגאנגען צו די רוימים, אונז, די מלכות בית חשמונאי, זיי זענען געגאנגען צו די רוימים פאר וועגן זייער political fights, זיי זענען געגאנגען צו די Romans, און וואס איז געשען איז אזוי האבן אזוי זענען די Romans אריינגעקומען אין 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 ווי הייסט עס? אין ארץ ישראל און זיי באקומען א political דעיס. So די די חשמונאים האבן א terrible legacy בעצם. און דאס איך מיין אז באופן הכי פשט די סיבה וואס חזל רעדן נישט פון די חשמונאים און זיי רעדן נישט פון דעם, איז ווייל חזל האבן זייער נישט קיין גוטע feelings towards זיי. און חזל זוכן זיי נישט צו מאכן heroes. Meaning אויב אונז גיימיר יעצט דארפן געדענקן די מעשה, סוף כל סוף מ'דארף פארשטיין, חזל שרייבן א תקופה וואס מ'ליידט פון די Romans. זיי האבן חרוב געמאכט די בית המקדש, ס'איז אלעס אויס, וואס דארף מען, די חשמונאי טאקע ס'איז געווען גוט פאר. וואס איז געווען גוט איז געווען גוט פאר זיי טאקע האבן געברענגט געוואלדיגע ניסים און ס'איז טאקע געווען מורא'דיג מיני מתתיהו בניו מתתיהו יהודה אלעזר יונתן יוחנן זיי זענען געווען גוט it ended about there און פון דארטן ווייטער האבן מיר געליטן פון זיי צרות יגון ואנחה ברוחניות ובגשמיות. so meaning זיי politically האבן זיי האבן זיי געברענגט די Romans זיי האבן חרוב געמאכט די בית המקדש און אלס וואס אונז ליידן היינט, meaning טראכט פון רבי עקיבא עשרה הרוגי מלכות חורבן בית המקדש און אלע זאכן אלס וואס אונז ליידן מיר היינט, ווי קומט עס און ווער האט זיי אריינגעברענגט אין די פרשה? די חשמונאים וואס מען האט געליטן אזויפיל ברוחניות מען האט אויסגעהארגעט אלע חכמי ישראל, ווער איז דא שולדיג? איז ווידער די חשמונאים. און וואס דארף מען רעדן פון די גאנצע מעשה? איז ניין, אה, איז דער רמבן אין פרשת ויחי, אה, איך זוך א מורא'דיגע נקודה. דער רמבן אין פרשת ויחי זאגט אז אז דער רמבן זאגט אז אז דא שטארקע טענות אויף זיי פארוואס זיי זענען געווארן מלכים. לכאורה זענען פון שבט לוי, און זיי זענען כהנים, כהנים, כהונה און לוויה באלאנגן פאר צוויי אנדערע institutions, זענען צוויי אנדערע institutions, דער רמבן זאגט אז לא יסור שבט מיהודה, זאגט דער רמבן, ולפי דעתי, היו המלכים המולכים על ישראל משאר השבטים אחר דוד עוברים על דעת אביהם, ומעבירים נחלה, די וואס האבן מולך געווען אויף כלל ישראל נאך נאך דוד המלך, meaning נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין דוד, וואס דאס איז לא יסור שבט מיהודה, זענען עובר אויף יעקב אבינו, יעקב אבינו האט געזאגט לא יסור שבט מיהודה, האסט קיין רעכט. וזה היה עונש החשמונאים שמלכו בבית שני, כי היו חסידי עליון, אנהייב על כל פנים, ואלמלא הם נשתכחו התורה והמצוות מישראל, ואף פי כן נענשו עונש גדול. און דו זעסט אז אלע פיר קינדער פון מתתיהו זענען אלע געשטארבן אין מלחמה, פיר פון פינף זענען געשטארבן אין מלחמה. פארוואס? און זענען זייער legacy איז אויסגעמעקט געווארן מידה כנגד מידה, ווייל זיי האבן אריינגעסטעפט אין א פלאץ וואס האט נישט באלאנגט פאר זיי, און ממילא האבן זיי דאס. okay. So, די חשמונאים האבן א confusing legacy. און, so ס'איז דא איין זאך וואס דאס definitely קומט זיי יא credit. Meaning, אויב מען גייט יעצט assess ן א עפילאג נאך חנוכה, ווי שטיי מיר אונז היינט? So ווי שטיי מיר אונז היינט איז אזוי, דער רמבן זאגט דא אלמלא הם נשתכחו תורה מישראל, התורה והמצוה מישראל, און אזוי ווי אונז האבן געזען די פריערדיגע שיעור, אונז האבן עס געזען מפורש, יא, כלל ישראל איז געווען על סף שמד ממש, די אידן האבן זיך נישט גע'מל'עט, די אידן האבן נישט געהיטן קיין שבת, meaning האלב כלל ישראל ברצון, meaning האלב כלל ישראל האט געצווינגען אנדערע האלב כלל ישראל אפצופארן און זיי האבן געהאט די political power עס צו טון. און די איינציגסטע סיבה פארוואס עס איז נישט געשען איז ווייל געווען עס איז געווען פינף פינף suicidal מענטשן, פינף מענטשן וואס האבן אזוי ווייט געגלייבט און במסירות נפש אין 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 די ברית וואס אידן האבן מיט די אייבערשטער, און זיי האבן עס צוריקגעברענגט. נאר, it unraveled very quickly afterwards. און וואס אונז זעמיר געבליבן מיט איז, אז זייערע אייניקלעך האבן reverted די גאנצע זאך ברוחניות ובגשמיות. So אונז זעמיר געווען אזוי, אונז פארשטיי מיר זייער גוט פארוואס חזל ווילן נישט רעדן פון זיי. דאס מיין איך איז איז איז, כ'מיין אז דאס איז דאס. אבער מער פון דעם מיין איך איז אזוי, וואס יא? וואס אונז האבן יא פון די חשמונאים איז דאס וואס דער רמבן זאגט. און דאס דארף מען appreciate ן מיט אן אמת. און דאס איז אז משניות און די institution וואס אונז, לאמיר רופן חזל, און אונז האבן שוין געשמועסט אסאך מאל, חזל הייבט זיך אן מיט הלל און שמאי. פארדעם איז דא וואס הייסט די זוגות, די זוגות איז נישט דא קיין נישט דא, אונז האבן נישט פון זיי כמעט גארנישט, אבער וואס אונז רופן מיט תקופת חזל איז פון הלל און שמאי. די revolution פון דקדוק הלכה וואס איז דא אין תקופת חזל איז הונדערט פראצענט די חשמונאים'ס credit. סוף כל סוף די חשמונאים זענען געקומען אין א צייט וואס כלל ישראל איז געווארן מער און מער assimilated, מער און מער disinterested, מער און מער נישט ערנסט, אפילו די אידן וואס זענען יא געווען זענען נישט געווען עפעס committed אינגאנצן. די חשמונאים האבן צוריקגעברענגט אידישקייט מיט א נקמה. זיי האבן צוריקגעברענגט די revolution, מ'קען עס רופן די הלכה'דיגע revolution, די תורה revolution, די שבת ברית, די revolution וואס די חשמונאים האבן געברענגט. און מ'זעט, יא אזוי ווי למשל די פיקוח נפש דוחה שבת נישט דוחה שבת, ס'איז א דוגמא ווי ווייט זיי זענען געווען מוכן מקריב צו זיין פאר הלכה, מקריב צו זיין פאר טומאה וטהרה, דאס איז די מעשה פון טומאה וטהרה וואס מ'זעט, זענען געווען אלע זאכן וואס מ'זעט אין משניות נאכדעם, די דקדוק הלכה, די מסירות נפש, די אלע זאכן קומט איז א direct result פון די חשמונאים, so basically וואס איז געשען איז אזוי, די בית מדרש פון די חשמונאים איז די בית מדרש ווי אונז זיצט מיר היינט. דאס איז די בית מדרש ווען אונז, ווען דו עפנסט א משניות און דו עפנסט א גמרא און דו זעסט די דקדוק הלכה און דו זעסט די הלכות טומאה וטהרה און דו זעסט די הלכות שבת, ווען איינער לערנט הלכות שבת לערנט ער ביי מתתיהו הכהן אין בית מדרש. וועגן דאס איז א דאס איז די legacy פון די חשמונאים. און דאס איז עפעס that you can't underscore. אין that way די די legacy פון חנוכה און די legacy פון די חשמונאים איז. דאס אז אונז היינט האט מיר א דיק אז היינט איז דא אידן וואס זענען זיך מוסר נפש אויף תורה, וואס זענען זיך מוסר נפש אויף הלכה, וואס זענען זיך מוסר נפש אויף לימוד התורה, אויף שבת, דאס איז דאס איז דאס איז זייער legacy. איך קען נישט. איך איז מיך נישט נוגע בי. איך זאג נאך מער. So משכן פרעגט צו דאס האבן זיי געוואלט, צו דאס איז געווען זייער motivation. ניין. זיי נישט ניין, יא. מיין איך אזוי. אונז האבן געזען אז מתתיהו ווען ער הייבט אן זיין גאנצע מערכה, ער האט נישט קיין חלומות פון independence. ס'ברענט אים נישט, נישט דאס רעדט ער פון. להבדיל, מ'קען עס compare ן צו די American Revolutionary War. Meaning, פארוואס compare איך עס אפאר מאל צו דעם? ווייל revolutionary wars ארבעטן די זעלבע, בעצם. זיי קומען פון אן idea וואס דו זוכסט מיך, so וועגן דעם איז עס זייער א גוטע parallel. American Revolutionary War האט זיך אויך נישט אנגעהויבן מיט independence, קיינער האט נישט גערעדט פון independence דעמאלטס. די point איז אבער אז אז די מלחמה דא האט זיך נישט אנגעהויבן מיט independence. מען האט צו נישט געזוכט דאס. ער האט נישט געזוכט independence פון די יוונים, די יוונים האבן אים נישט געבאדערט, דאס איז נישט געווען די motivation. די motivation איז געווען די ברית וואס כלל ישראל האט מיט די אייבערשטער און די ברית ווערט אויס. די ברית נאך אפאר יאר נישט דא מיט וועם צו רעדן. און דאס איז געווען וואס האט אים motivated. צום סוף וואס האט צוגעברענגט, ס'האט צוגעברענגט וואס האט צוגעברענגט. אבער די און די legacy פון מתתיהו איז געבליבן. די legacy פון מסירות נפש, און דאס איז די משניות, חזל, ראשונים, אחרונים, גאונים, דאס איז די legacy פון די חשמונאים, דאס איז די revolution פון חנוכה. דאס איז number one. און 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 being אז ס'איז דא א fundamental חילוק צווישן תורה שבכתב און תורה שבעל פה. תורה שבכתב איז you see what you get און דאס deal ן מיט דעם. Meaning דאס איז געשריבן געווארן ברוח הקודש, דאס איז די, דאס איז עס. תורה שבעל פה איז א מעשה. א מעשה וואס איינער פארציילט פאר א צווייטן, א טאטע פאר זיין זון, א זיידע פאר זיין אייניקל, א מעשה, א מעשה וואס מען פארציילט. ס'איז דא די מע און א מעשה בעצם איז די די ווי אזוי עפעס, מען געדענקט עפעס אין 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 memory, individual memory אדער אין collective memory, right? ס'איז דא מעשות וואס מען פארציילט וואס דו גייסט צוריק גיין וועסטו זען מען האט אויסגעלאזט פרטים, מען האט מדגיש געווען אנדערע פרטים, יעדע גוטע מעשה איז אזוי. So אז אז meaning ס'איז דא די fact און נאכדעם איז דא די story. די fact און די story זענען נישט אייביג די זעלבע זאך. די story איז ווי אזוי די מעשה איז transmitted אין די collective און די individual memory פון די מענטשן וואס געבן איבער די מעשה. און חנוכה איז א יום טוב פון תורה שבעל פה מיינט ס'איז subject to די rules פון תורה שבעל פה. און די rules פון תורה שבעל פה איז אז די מעשה וואס איז relevant גייט מען פארציילן און די מעשה וואס איז נישט relevant גייט מען נישט פארציילן. ווייל ווייל די fact, history איז נישט וואס איז וויכטיג דא. די מעשה פון חנוכה, די יום טוב איז נישט קיין historic יום טוב, דאס איז בארדיטשובער רב זאגט אין קדושת לוי. איך זאג עס אביסל אויף אופן פון מורא'דיג פשט, ער זאגט עס פון א העכערע realm, ער רעדט פון אורות און פון דאס, אבער איך מיין איך פרוביר צו זאגן די זעלבע זאך וואס ער זאגט נאר באופן הפשט. בארדיטשובער רב זאגט אז פארוואס איז חנוכה געווארן חנוכת סנחריב און נישט געווארן א יום טוב? ווייל חזל זענען געקומען א יאר נאכדעם, די טאג וואס איז געווען די מלחמה פון סנחריב, און זיי זעען אז ס'איז א טרוקענע דינסטאג, ס'איז גארנישט געשען היינט. איי לעצטע יאר י ז כסלו איז געווען די מלחמה פון סנחריב, היינט האט זיך געדאווענט ביי די נביאים וואס האבן געלעבט די זעלבע. ווען ס'איז געקומען חנוכה זאגט מען אין די על הניסים לשנה אחרת, לשנה אחרת? אה, נישט די גמרא, די גמרא אין שבת, לשנה אחרת, וואס מיינט דאס? זיי האבן נישט קובע געווען דעמאלטס די יום טוב, זיי האבן קובע געווען לשנה אחרת, וואס איז לשנה אחרת? ווייל זיי האבן עס געפילט, זיי האבן געפילט אז יעצט איז חנוכה. וואס איך זאג איז אזוי, א מעשה, האלב פון די מעשה פון חנוכה איז history. אין history, אונז מאכן נישט קיין יום טובים פאר history, ס'איז דא אזויפיל יום טובים וואס זענען historic יום טובים, אונז האבן נישט קיין שום סיבה צו קומען, סנחריב און סיסרא, אונז האבן ריזיגע מלחמות, 185 טויזנט מענטשן זענען געשטארבן, ס'איז מער מער מענטשן זענען געשטארבן אין די מלחמה פון סנחריב, ווי ס'איז געשטארבן אין די גאנצע חנוכה אלע מלחמות combined. אין איין נאכט. פארוואס מאכט מען נישט קיין יום טוב דערפון? ווייל ס'איז גארנישט, ס'איז history. נישט יעדע זאך, ס'איז א נס, די אידן דעמאלטס האבן מסתם געזאגט הלל מיט א ברכה, אבער די נעקסטע יאר האבן זיי נישט געזאגט הלל מיט א ברכה. די יסוד איז אז די מעשה איז וואס איז מה שנוגע לענינינו, און מה שנוגע לענינינו איז די מעשה פון די פך שמן. ווייל די פך שמן, ס'איז דא אין די מעשה פון חנוכה קען מען צוטיילן צווישן די מלחמה און די fight און די struggle קעגן די יוונים און נאכדעם צווישן די טומאה קעגן די טהרה. און די טומאה קעגן די טהרה, דאס איז די מלחמה וואס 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 איז א וואס איז א נבואה הצריכה לדורות, דאס דאס איז א מעשה וואס איז נוגע פאר אלע פון אונז, דאס איז א מעשה וואס איז eternal, נאך מער, נאך מער. אונז האבן מדגיש די אנדערע, ווען מ'האט געשמועסט וועגן די וועגן די חשמונאים, ס'איז נישט קיין מלחמה א איד קעגן די גוי קעגן די איד און די גוי צווינגט די איד וואס צו טון, ס'איז א די מעשה פון חנוכה, די מעשה פון די struggle פון חנוכה איז די struggle פון א איד בינו לבין עצמו, ס'איז א פנים אידישע civil identity crisis, ווער בין איך? וואס איז מיין allegiance צו יוון? וואס איז מיין allegiance צו אידישקייט? ווער בין איך דא אינדערמיטן? ווייל די אידן דארט אין אנהייב פון די מעשה און אפילו צום סוף זענען נישט קיין אידן וואס האבן, זענען אידן וואס האבן גוי'אישע נעמען, זענען אידן וואס רעדן יוונית, זענען אידן וואס זענען involved אין Greek culture און אין Greek environment און philosophy און whatever ס'איז. און ווידער נישט אויף דעם האט זיך מתתיהו מוסר נפש געווען. מתתיהו האט זיך מוסר נפש געווען קעגן די אסימילעישן און דעמאלט איז שוין געווען עד הסוף. אבער די point איז, די שאלה פון די איד'ס identity crisis, ווער בין איך, די טומאה קעגן טהרה, די פך שמן, צו ס'איז טהור אדער טמא, די meaning אין די struggle פון identity, וואס ביסטו אלס א איד היינט? וואס איז דיין relationship מיט די גוי? אונז זעמיר יעצט א minority אין א tremendous culture, און דער culture איז overwhelming, און דער culture נעמט אונז איבער מיט זייער עסן, מיט זייער music, מיט זייער theater, און אלע זאכן בעצם וואס די אידן האבן געשאקלט מיט דעם, מיט זייער thought, אונז היינט האבן, איך וואלט געזאגט, איך ווייס נישט קיין איין דור האט נישט געהאט די פראבלעם, ס'איז געווען געוויסע דורות אין Spain און אין Italy וואס אידן אפשר זענען געווען אין א similar מצב צו ווי אונז זעמיר אונז היינט, אז אונז זעמיר זייער comfortable אונז זעמיר זייער integrated, אבער אין די היינטיגע situation ווען ווייסט מ'האט א שמועס מיט בחורים ביינאכט וואס איז די פראבלעם פון גיין צו א football game, איז דא א פראבלעם גיין football game? נישט, ס'איז א מורא'דיגע שמועס, ווען ס'איז נישט, כ'מיין מענטשן האבן זייער ליב צו מאכן things black and white, ס'איז נישט קיין black and white, ווי הייבט זיך אן, ס'איז נישטא קיין ראיות אסורות, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז culture. So וואס איז די פראבלעם? איך מעג נישט, איך מעג נישט רעדן ענגליש, איך מעג נישט האבן קיין קיין ענגלישע נאמען. וואס איז מיין, ווי ווייט בין איך א איד, ווי ווייט בין איך א יווני? און דאס איז א שאלה וואס איז נוגע פאר יעדע איד היינט אין די וועלט. די שאלה איז וואס ביסטו, ווען ביסט א מתיווני אויב דו האסט געוויסע sympathies צו American culture? אדער נישט? און ווי איז די line? ווי דארף מען זיך אפשטעלן? ווייל ס'איז דא מענטשן, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס ווילן אינגאנצן integrate ן, ס'איז דא מענטשן וואס ווילן נעמען די תורה און זיי ווילן אדער אוועקווארפן די תורה, אדער אויפמעסן די תורה און corrupt ן די תורה אז עס זאל שטימען מיט whatever די גוי זאגט היינט. פיין, דאס זענען א group פון מענטשן, נישט אלע זענען פריי. Okay, ס'איז דא מענטשן וואס זענען פריי, און ס'איז דא מענטשן וואס טוען עס און זיי זענען פרומע אידן, און איך האק נישט אויף קיינעם. אבער די point איז, ס'דא מענטשן וואס זיי פילן זייער identity, זיי זענען completely integrated און assimilated into די dominating culture. און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זענען להשמיד להרוג, זיי ווילן נישט וויסן פון גארנישט. איך מיין רוב פון אונז זענען ערגעץ אינצווישן. איז די שאלה איז, אונז זעמיר די מענטשן פון חנוכה? אונז זעמיר די זעלבע איד וואס איז געשטאנען 2200 יאר צוריק, און ער האט געהאט מצד אחד האט ער געהאט איינער אזוי ווי מתתיהו, וואס מתתיהו וויל נישט וויסן קיין פשרות און ער fight און ער איז לוחם עד הסוף. און מצד שני דא איז א neighbor וואס מל'עט נישט זיינע קינדער, און דא דא די אידן צווישן וואס רעדט Greek, און ער און קען זיין האט ער אפילו געוויסע ווי ווי שטייט ער אין די מעשה פון חנוכה? און פאר די איד איז מתתיהו געקומען און מתתיהו האט אים גוט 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 אויפגעשאקלט און מתתיהו האט אים געזאגט ביסט א איד ביסט א איד נישט נאר first and foremost דו ביסט נאר א איד יעצט דו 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 האסט געוויסע whatever איך ווייס נישט ווי אזוי meaning איך ווייס די מענטשן וואס זענען געווען אונטער מתתיהו די מענטשן וואס זענען געווען אין די מעשה פון חנוכה זענען נישט אלע געווען מתתיהו מען זעט קלאר אין מקבים. אז אפילו די אידן וואס האבן גע fight פאר די חשמונאים, זענען נישט אלע געווען, ס'איז געווען חסידים, חסידים, אזוי שטייט דארט, חסידים, דאס איז זייער נאמען, ס'איז געווען די חסידים, די חסידים זענען געווען די וואס זענען געווען אינגאנצן פאר די זאך, זיי זענען געווען קעגן די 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 דאס, און נאכדעם איז געווען נארמאלע נארמאלע plain ע אידן, און די נארמאלע plain ע אידן וואס בעצם זענען געווען, זענען נישט געווען קנאים. יעצט, און מיט דעם אלעם האבן זיי, איז מתתיהו האט מצליח געווען אדורכצוקומען צו זיי, און זיי אויפוועקן, און זיי געבן clarity, און זיי סוף כל סוף אויפשאקלען פון זייער שלאף, און ווייזן וואו זיי באלאנגען, און ווייזן זיי זענען אידן, עד כדי כך זענען געווען מוכן צו זיך שטארבן פאר דעם, צו הרג'נען פאר דעם, זיך מוסר נפש זיין פאר דעם, ממש זיך באמת, ס'איז נישט קינדערישע רייד פון מסירות נפש, רעדט פון קינדער וואס זיי האבן גע'מל'עט זייערע קינדער, די נעקסטע טאג האט מען געהארגעט זיי מיט די ווייבער מיט די גאנצע עולם צוזאמען. און דאס איז געקומען פון אידן וואס זייער sympathy זענען געווען צופליקט, זייער identity איז געווען צוריסן. So יעצט ווען חזל קומען, וואס חזל טוען איז אזוי, זיי טוען איז they bury די גאנצע אלע אלעס וואס אונז האבן גערעדט די ערשטע, נישט אלעס, רוב פון וואס אונז האבן גערעדט די ערשטע צוויי שיעורים איז פשוט האבן זיי ignored, זיי האבן עס ignored ווייל ס'איז נישט נוגע, ווען אונז ווילן מיר וויסן פארוואס חנוכה איז א יום טוב, ווען אונז ווילן מיר וויסן פארוואס חנוכה איז נוגע פאר אונז, איז נישט פאר די history, ס'איז פאר די story. ס'איז נישט פאר די מעשה וואס איז געשעהן, ס'איז פאר די מעשה וואס איז אונז נוגע. ווייל אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'דא א מלחמה וואס מ'מאכט נישט קיין נס, ווייל ס'איז אזוי ווי בארדיטשובער רב זאגט ס'איז נישט קיין נבואה הצריכה לדורות. ס'איז נישט קיין מעשה וואס איז נוגע יעדן טאג, סנחריב איז געווען דעמאלטס. חנוכה האט אויך אסאך מעשות וואס איז נישט נוגע היינט. אבער אין חנוכה איז דא א מעשה וואס דאס איז נוגע, און ווען די גמרא פרעגט מאי חנוכה און די גמרא זאגט א מעשה פון פון א קריגעלע מיט oil רעדט די גמרא דארט פון א מעשה פון טומאה וטהרה. טומאה וטהרה, פון דקדוק הלכה, פון מסירות נפש, פון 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 די fact אז אויב דו גייסט נעמען, דו גייסט מקפיד זיין אויף דיין טהרה, אויב דו גייסט מקפיד זיין אויף דיין פך שמן טהור, נישט באופן הדרוש פון א דרשה, עס מיינט די פינטעלע איד, אבער בעומק גייט עס דאס מיינען anyway, אבער אויב דו גייסט מקפיד זיין, דו גייסט שטיין אויף דיינע values און דו קומסט אריין אין דיין בית המקדש, און ס'איז חרוב ונחרב, און דו האסט אביסעלע טהרה, און דו גייסט צינדן מיט דעם, גייט די אייבערשטער מאכן א נס, און ס'גייט ברענען, און עס וועט ברענען קעגן אלע odds, דאס איז די מעשה פון די פך שמן. ביי די, דאס איז נישט קיין דרשות. meaning, די מעשה פון די פך שמן איז דאס. די מעשה פון די פך שמן איז אז מ'האט, אז אידן האבן געטראפן א קליינע פך שמן טהור, און ס'איז געווען אסאך טומאה, ס'איז געווען א חורבן נורא, און דער פך, און דער פך טהור האט געברענט און ס'האט גע last. הנוגע לענינינו, דאס איז די מעשה פון חנוכה אין די collective memory, אין די collective memory פון כלל ישראל. סוף כל סוף ווען דו גייסט צו צו א מענטש און דו פרעגסט אים מאי חנוכה, וויפיל איך האב פרובירט צו זאגן אז חנוכה איז נישט די פך שמן, ultimately, דאס איז די מעשה פון חנוכה. יעדער קען זיך הענגען אויפן קאפ. דאס איז די מעשה פון חנוכה. די מעשה פון חנוכה איז די פך שמן. ס'איז די מעשה וואס יעדער קינד ווייסט, דאס איז די מעשה וואס מ'פארציילט, דאס איז די מעשה וואס מ'זינגט, מ'צינדט חנוכה ליכט, דאס איז אונזער מעשה. ס'איז נישט אונזער history אפשר, אבער דאס איז די מעשה פון חנוכה. ווייל די מעשה פון חנוכה איז א מעשה וואס איז נוגע פאר יעדע איד. ווער ביסטו? ווי מאכסטו די line? דאס איז אזא שווערע זאך. Where do you draw the line? ס'איז באמת א שווערע שאלה. ווייל, נאו, again, אויב אונז זעמיר גרייט צו גיין וואוינען אין די וועלדער און אין די פעלדער און די דאס, הער איך, האמיר נישט קיין פראבלעם, אונז ווערמיר דאס. אבער אויב אונז בלייבמיר דא אין שטאט און מ'טוט ווי א נארמאלע מענטש, איז ווי לייגט מען די line? ווי בין איך א מתיווני? ווי בין איך א איד? אבער די point איז אז וואס אונז דארף מען ארויסנעמען פון חנוכה איז אז אז די אז די שמן טהור אויב אונז זעמיר אויב אונז זעמיר committed און אונז אויב אונז זעמיר גרייט צו fight ן פאר דעם און אונז זעמיר גרייט זיך צו מוסר נפש זיין אויף דעם ס'קומט נישט אן גרינג איז גייט די שמן טהור outlast ן די די whatever whatever איז fighting it, און סוף כל סוף דאס גייט האבן א נצחון, און ס'וועט זיין רם ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, זדים ביד עוסקי תורתך, צו מ'רעדט דארט פון אידן און גוים איז נישט קלאר, יא ס'דא אחרונים וואס רעדן, די זדים ביד עוסקי תורתך, ווער זענען זדים ווער זענען זדים, מ'רעדט נישט פון גוים נארמאל, איז פארקערט דאס איז די מחלוקת, דאס איז די איד בינך לבין עצמך, again ווייל די גוי, ס'דא א beautiful רד"ק וואס איך האב געוואלט אויסרעדן, די רד"ק, איך האב עס צוגעצייכנט. עס איז דא א פסוק אין ירמיה, וואס ירמיה זאגט אז ער רעדט דארט וועגן די אז די גוים גייען קומען און זאלן מאכן צרות, זאגט ער אזוי, דער נביא זאגט אז ואת שדוד, און די נעבעך די געפאנגענע איד דא וואס איז געפאנגען דורך די גוים, מה תעשי כי תלבשי שני? וואס טוסטו אויף ווען דו טוסט דיך אן שיינע קליידער? כי תעדי עדי זהב ווען דו טוסט דיך אן שיינע jewelry? כי תקרי בפך עיניך אז דו טוסט דיך אן שיינע makeup? לשוא תתיפי. מאכסט דיך שיין פאר גארנישט. מאסו בך אוגבים. דיינע די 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 מענטשן וואס כאילו וואס דו זוכסט זייער זייער affection איז איז האבן דיך האבן דיך מואס געווען, נפשך יבקשו, זיי ווילן דיך הרג'נען. זאגט דער רד"ק אזוי, וואס איז דער makeup, וואס איז דער jewelry? זאגט ער אזוי. זאגט ער, כמו שדרך הזונה, ללבוש בגדים נאים, להתיפות, זיך צו מאכן שיין, ולקרוא בפך עיניה און די makeup, כדי שישחקו בה החושקים, אז מענטשן זאלן האבן חשק, כן כנסת ישראל, היתה מתדמה במעשה הגויים לעבוד את אלהיהם, איז אונז האבן זיך צוגעשטעלט, meaning איך וויל דאך געפעלן די גוי, און וואס טו איך? איז איך דין דיין עבודה זרה, בבגדים נאים, להתפאר בפניהם, און מען מאכט זיך שיינע הייזער, און מען טוט זיך אן שיינע קליידער, און במרכבות נאות, כדי שיאהבו אותם. ער וויל מען זאל אים ליב האבן. איז כלל ישראל as a collective, מען רעדט דאך נישט דא פון אן individual, כלל ישראל as a collective, די וועג וויאזוי זיי deal ן מיט די גוים איז, אז זיי מאכן זיך שיין. וויאזוי מאכט מען זיך שיין? מען געפעלט זיך, you integrate, you assimilate into די culture. זאגט דאך די נביא הם, כדי שיאהבו אותם, ויאמרו הרי הם כמונו, ויאהבו, אונז זעמיר דאך די זעלבע. יא, בערלין אין nineteen, פון eighteen forty, whatever. דאס איז די story, דאס איז נישט נאר בערלין. אונז קען מען זיי blame ען פון היינט ביז מארגן, אונז זעמיר די זעלבע זאך, אין many ways. והנביא אומר לה מאסו בך אוגבים נפשך יבקשו. דו כאפסט נישט. Read the writing, דו כאפסט נישט, זיי האבן דיך נישט ליב. מאסו בך אוגבים. זיי האבן דיך נישט ליב, נפשך יבקשו, זיי ווילן דיך הרג'נען. אמר, להיפך ממה שחשבתם, ס'איז פארקערט, כי אתם סלקתם בטחונכם מעלי ובטחתם בעבודה זרה, ודמיתם להם במעשיכם כדי שתמצא חן בעיניהם ויחשקו בכם, הנה מאסו בכם עד שיבקשו לנצחכם להרג ולאבד. און נישט נאר דעם, די מער דו גייסט פראבירן דער game, די מער דו גייסט פראבירן זיי צו ווייזן אז דו ביסט אזוי ווי זיי, ס'וועט דיך גארנישט העלפן. און דאס איז די מעשה פון חנוכה. און דאס האבן זיי זייער מדגיש געווען, ס'איז נישט אנטיוכוס versus מתתיהו, ס'איז די איד בינו לבין עצמו, ס'איז די אידן צווישן זיך, ווער זעמער אונז, וואס איז אונזער identity. די מעשה פון חנוכה איז א identity crisis פון כלל ישראל. ווי זעמער אונז, וואס איז, ווי, וואס זעמער, ווער בין איך? דו קוקסט אן דיין משפחה, איך צי אויף מיינע קינדער אין אמעריקע וואס האט א מורא'דיגע dominant culture, וואס איז מיין חינוך? ווי ווי ווייט ביסטו א איד, ווי ווייט ביסטו א גוי? So איך בין א נאר צו זאגן אז איך גיי זיי נאר מחנך צו זיין פאר אידישע חינוך. Right? ווייל סוף כל סוף, קוק, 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 קוק וואס גייט פאר. די מציאות איז אז אונז זעמיר זייער זייער influenced. אונז זעמיר influenced אין יעדע level פון אונזער existence. די שאלה איז אבער אויב דו גייסט נישט אראפלייגן א קלארע line in the sand, אויב דו גייסט נישט האבן at least דיין הויז זאל זיין א פך שמן טהור, whatever it is, אז דא אין די הויז איז דא א ברית מיטן אייבערשטן, און דא אין די הויז איז דא א פך שמן און דאס איז ווייניג, און ס'איז נישט דא גענוג, איך האב נישט גענוג, איך האב נישט גענוג אין מיין חינוך אז מיין זון זאל לייכטן, איך האב נישט. אבער אויב איך גיי fight ן און איך גיי דאס צינדן און איך גיי זיך מוסר נפש זיין און איך גיי דערקלערן אז ס'איז טומאה versus אז ס'איז טהרה versus טומאה און איך בין טאקע א מעט און איך בין טאקע חלשים, איך, דאס איז אלץ אמת ויציב. און אונז זעמיר, by the way, אונז דארף מיר דאס מכיר זיין. ווייל אויב אונז גיימיר ארויסנעמען עפעס פון יהודה המכבי איבער זיינע מלחמות, אויב אויב דו פארשטייסט נישט דיין דיין position, עיין October seventh, קאנסעפציע וכו', אויב דו פארשטייסט נישט דיין position, דעמאלטס גייסטו פארלירן. דו דארפסט פארשטיין, יהודה המכבי איז זייער קלאר, ער קומט מיט elephants, ער קומט מיט tanks, ער קומט מיט 220 טויזנט soldiers. אויב דו פארשטייסט דיין disadvantage, דו ביסט conscious וועגן דעם, דעמאלטס גייסטו נעמען unconventional warfare. עס וועט קומען פון די tunnels, עס קומען פון די דאס, אזוי און אונז דארף מיר וויסן, אונז זעמיר at a tremendous disadvantage. די וועלט קנאקט שטיקער פון אונז. ס'איז dominant, עס איז אזוי ווי יוון, ס'איז די זעלבע זאך. און again, אזוי ווי יוון, נישט אלץ איז טמא, I'm sorry צו זאגן, נישט אלץ איז געפערליך. אונז האבן געזען, די מכבים האבן נישט גע fight פון די ערשטע מינוט. אבער מען דארף וויסן, מען דארף, אונז דארף מיר האבן אין זיך א פך שמן טהור, און אונז דארף מיר, אונז דארף מיר האבן זייער זייער א קלארע line אין די sand, אז עפעס וואס איז קעגן א סעיף קטן אין שלחן ערוך, דאס איז די legacy פון די חשמונאים. די legacy פון די חשמונאים איז נישט די מלכות, און די legacy פון חשמונאים איז נישט זייערע מלחמות, חוץ פון דעם אז ס'איז history, אבער ס'איז נישט נאר history, ביידע פון די זאכן אזוי ווי אונז האבן פריער געזען האבן unraveled and hit all of us in the face. So דאס איז נישט די legacy פון די חשמונאים. די legacy פון די חשמונאים איז הלכות שבת, ס'איז הלכות וואס מ'טוט אינדערהיים, ס'איז אלע, ס'איז הלכות תפילה, תפילין, דאס איז די legacy פון די חשמונאים. און דאס איז די מעשה פון חנוכה. So יעדער איינער, מ'דארף אהיים גיין, מ'דארף צינדן חנוכה לעכט, און מ'דארף קוקן אויף די פך שמן טהור, און מ'דארף טראכטן וועגן אונזער מצב און אונזער גלות, און מ'דארף טראכטן וועגן אונזער identity וואס אונז שרייבן אויף אונזער ID. ווער ביסטו? און די מעשה פון חנוכה זאגט דו דארפסט שרייבן דו ביסט א איד, דו ביסט שייך פארן אייבערשטן און נאר פאר די אייבערשטער, און אפילו עס איז נישט פשוט, אבער מען דארף איבערשרייבן אונזער לעבן, אזוי ווי אלע אידן וואס האבן מיטגעמאכט יענע מעשה, זיי האבן געדארפט פיין reassess ן נאך די מעשה, ווי זענען דיינע allegiances, ווי לייגסטו די דגוש, וואס רעדסטו פון אינדערהיים, און די זאכן דארפן אונז אריינברענגען אין אונזער לעבן, און דאס איז די מעשה פון חנוכה, און דאס איז די legacy פון די חשמונאים, די אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר אלע זוכה זיין צו internalize ן די גאנצע נס חנוכה, internalize ן, מאכן א נס חנוכה ביי זיך אין די נשמה אזוי ווי בארדיטשובער רב זאגט אז אז די אז סוף כל סוף, אזוי ווי בארדיטשובער רב זאגט אז די מעשה פון חנוכה איז ווייל די אורות קומען אראפ יעדן טאג, דאס מיינט אויב די crisis אויב די crisis פון אונזער אונזער identity crisis, די football game crisis, די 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 רעדן, ליינען, הערן music, די crisis פון די דאווענען, איך רעד נישט נאר הערן גוי'אישע music, די ראש ישיבה איז געווען גערעכט אין ישיבה אז די אידישע music איז גוי'אישע music, די רמב ם האט א תשובה ווי איינער פרעגט אים דארט וועגן וועגן הערן גוי'אישע music, איז די רמב ם זאגט אים הער מיך אויס, מיסע music טאר מען נישט הערן, ס'גייט מיך נישט אן ווער ס'האט עס געמאכט, קענסט לייגן פסוקים מען טאר עס נישט הערן, און איידער די music פיין, okay איך וויל נישט גארנישט, אבער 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 מיסע music איז מיסע music, איז א נפקא מינה ווער ס'זינגט עס? נאר באמת, איך מיין נישט צו sound ן דא ווי א ווי א ווי א פאנאט, אבער אבער איך מיין ס'איז א זאך וואס יעדער מענטש פארשטייט אליין, אז וואס א נפקא מינה צו א איד האט גענומען א גוי'אישע ניגון אדער א גוי'אישע ס'איז disgusting. יא, איך מיין ס'איז א basic זאך וואס יעדער פארשטייט. און by the way דאס, again, דאס איז די די integrate ן to the culture. דאס איז נעמען זיין music, נעמען זיין עסן, סוף כל סוף, מיין טאטע זאגט א ווארט, מיין טאטע זאגט א ווארט אויף, מיין טאטע זאגט א ווארט אויף, ס'שטייט אין רשי אין פרשת חוקת אז אז די עמלקים זענען געקומען fight ן מיט די אידן, איז די אידן האבן זיך פארשטעלט, די עמלקים זענען געקומען fight ן מיט די אידן, איז די אידן האבן זיך פארשטעלט, ווייל זיי האבן נישט געוואלט, איין מינוט, לאמיר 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 דאס זעהן, גיב מיך א מינוט. זיי האבן נישט געוואלט אז. I'm sorry. די עמלקים האבן זיך פארשטעלט ווי א אנדערע people וואס זיי האבן געוואלט, אה, די חשבון איז געווען אזוי, די אידן האבן געדאווענט, זיי האבן געוואוסט אז די אידן דאווענען אז אז די אידן דאווענען אז אז מען זאל זיי באזיגן, איז וועגן דעם האבן זיי זיך פארשטעלט ווי אנדערע מענטשן. יא דאס איז די מעשה. איין מינוט גיב מיך א second, כ'וועל טרעפן די רשי אינעווייניג, גיב מיך א second. איין מינוט, איין מינוט, ס'דארף צו זיין ערגעץ דא. אה, וישמע הכנעני. הכנעני, זאגט רשי, זה עמלק. יושב הנגב זה עמלק. פארוואס? ושינה את לשונו לדבר בלשון כנען. ער האט געטוישט זיין שפראך צו רעדן בלשון כנען, פארוואס? ווייל ווען די אידן דאווענען אז די אייבערשטער זאל איבערגעבן. די כנענים זאלן הערן זיי רעדן כנעניש, איז אה, די כנענים קומען fight ן מיט אונז, זאלן זיי דאווענען און די אייבערשטער זאל איבערגעבן די כנענים ביי זיי, למעשה זענען נישט קיין כנענים ממילא די תפילה גייט נישט ארבעטן. אבער כלל ישראל האט געזען זייער לבוש, אז זיי זענען אנגעטון ווי עמלקים, און זיי רעדן כנעניש, האט כלל ישראל געבעטן, whoever these people are, זאלסטו דאס. פרעגט די חידושי הרי"ם, איך פארשטיי נישט. דו רעדסט כנעניש, דו גייסט אנגעטון, גיי אנגעטון נאך, דו גייסט נישט שפילן, שפיל עס ביזן סוף, גיי אנגעטון ווי א כנעני און רעד ווי א כנעני נאכדעם. זאג דיך די שרים, אויב דו גייסט אנגעטון ווי א כנעני און דו רעדסט ווי א כנעני ביסטו א כנעני! דאס ביסטו געווארן! איז גייט די תפילה טאקע ארבעטן? די עמלקים האבן פארשטאנען אז אויב זיי integrate ן און assimilate ן completely into די כנענישע culture, איז זענען זיי, רוף עס אזוי, רוף עס אזוי, ביסט א כנעני. און ממילא ווען די אידן וואלטן געדאווענט פאר די כנענים וואלט עס געארבעט. און ממילא האבן זיי נישט געקענט אינגאנצן. און דאס איז identity crisis. און דאס איז די מעשה, אונז דארף מען וויסן, מען גייט אנגעטון, מען רעדט, מען דארף, מען דארף האבן א קלארע אידישע פך שמן identity מיט א קנאות. און, און, און אויב יענץ איז קלאר, קען דער פך שמן זיגן און, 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 און ברענגען א נס חנוכה און השראת השכינה, ווייל ultimately דאס איז די symbolism פון די נס חנוכה. ס'איז נישטא קיין השראת השכינה אין בית שני. אבער מיט דעם אלעם, די מנורה ווייזט אז ס'איז דא א נס, דא א נס אין די נרות. אין די נרות, ווען בשעת די נרות, אין מגילת תענית זאגט, דארט אין די פירוש דארט, אז אז אין מגילת תענית שטייט אז ווען כלל ישראל איז אריינגעקומען צוריק, ס'איז נישט געווען קיין כלי מקדש, right? די גוים האבן דאך אלעס גענומען, זיי האבן דאך אלעס אוועקגענומען. איז האבן זיי געטראפן שפירן, זיי האבן געטראפן אזעלכע poles, האבן זיי גענומען, זיי האבן געטראפן זיבן אזעלכע poles, נישט אכט, זיבן, איך מיין שטייט אכט, אבער ס'מיינט זיבן, איז זיי האבן געטראפן אזעלכע זיבן poles, און זיי האבן געמאכט דערפון א אזא אזא מנורה, קענסט דיך פארשטעלן די situation? דו מאכסט ערשטנס, דו מאכסט שוין אזא נארישע מנורה, קענסט זיך שוין ברענגען טמא'נע oil, right? דאס איז די גאנצע thought. אבער again, דאס איז די קנאות, די קנאות איז על פי הלכה, דאס ברענגט מען. דאס איז די legacy, ס'איז אנגעזעצט, ס'איז ס'איז רבים ביד מעטים, ס'איז חושך, די גאנצע מעשה. אבער דו קענסט צינדן עפעס כהלכה, דו האסט איין פך שמן, fight פאר דעם, preserve עס, און אזוי קענסטו האפן אז אז ס'בלייבן א lasting legacy פון חנוכה. די אייבערשטער העלפן מ'זאל עס internalize ן.